Duhdawtmi nu le pa, u le nau, nan rak ṭung phun cio maw? Tuihsun cu hi zarhte ni tla si ih, thaw ka suai a lengah kan suak vak ih, hi ka thlennak hmun ihsin kan Chin ram thu ka run lo hlawm ke, thinlung ummi tete kha si. Tufang kan Chin ram hi cu ruah rero tikah thin a har. A san cu dothlengnak kum 5 lai tla a ti cuahco thlang nain zianghman ṭhansoh lam a pan thei lo. Ṭhansoh lam a pan thei lo tiin maw kan ti ding maw? Lole kan tumtahmi federal democracy timi lamzin kan zawh taktak loin a lang ih, cumi pawl ruah rero tikah thin a na ti ih kan sim ṭheunak cu si. Ih kan Chin ram Lairawn Kale peng kan zoh khal asile tui dinhmun ah Kawl ralkap in hmunram an nor rero ih Tamu peng kha an thleng. Cule Tamu peng sung ih Nanmunṭha khua tla kha PDF pawl in an la thei sal. A thawk ah khan Kawl ralkap pawl in an la nain PDF pawl in an long thei sal ti si. Cule hmun dangdang khalah an nor vivo. Kale peng hi cu do awknak a thawmvang a dai a um nawn lo. Ka kha kan Lairawn thu si aw sehla, Laitlang ah hin mizan sun lam kha zing ah khan Kanpalet peng ah Kawl ralkap in bom an thlak ih nunnak liam pali lai an um, hriamtuar tla kha mi 20 lai an um. Kha pawl zoh sal rero tikah Kawl ralkap hnenah hin a ṭangthuptu, Kawl ralkap lam ṭangthuptu kan Chinmi lakah maw, asilole khui hmunhmun khalah hi an tam zet lai timi hi a lang ih, cumi ah nunnak liam pawl kan tuarpi zet. Cu lawng si loin hiti vekin CDF pawl lole Kawl ralkap um nawn lonak hmun Kanpalet peng ah ralkap in hiti vekin bom an thlak reromi hi cu a poi kan ti zet ih, hi vek hi dalan ṭuan tla an um ah cu ṭuan lo hram uhla ti kha cu duhthusam bikmi cu si. Ih cule himi CDF Kanpalet hotupa bik maw, an sit u si chuk, Army Chief ih nupi ṭhit puai bom an thlakmi kha si. Khami ah comment tete ka siar ih kanmah Laimi lala rori in CB pawl, Chin Brotherhood pawl hi an ci tuh ra an seng a si, an tuh vekin an at a si tiah comment tla kha a um ih mak ka ti zet ih, thin lamlam tla heng. Ziangahtile hiti vek ih Kawl ralkap in bom an thlak hi ci tuh rah seng a si hran cuang lo ho khaw. Cuti vekin kan ti vivo ding asile tuihlan ih Khuafo khua bom an thlak te kha ci tuh rah seng a si maw? Cun tubaite rori ah tla Hakha peng Vanha khua bom an thlak kha te ci tuh rah seng a si maw? A si lo. Kawl ralkap pawl an sualral tuk hrimhrimmi a si. Khami si tikah a hi bom Chin Brotherhood area bom an thlak ruangah Chin Brotherhood pawl cu an sual tuk ih an sual vekin an tuar ti ih comment zong ih pek kha a ṭha lo ih, cuti vek rualrual in Chinland Council area bom an thlak ruangah Chinland Council pawl an sual tuk ruangah an sual man an at, an ci tuh rah an seng ti vek ih ti awk kha thil ṭha a si lo. Himi cu kan hmailam thu si, kan parah ziang a ra thleng ding ti kan theih lomi si tikah leitlun pianphung ih a rak kenmi siatnak a si ih, khat le khat hi vek caan ah kan tuarpi aw sawn ding, kan hnem aw sawn ding. Ziangtin saw hiti vek ih harnak kan Chinmi in that rerotu, harnak in pe rerotu Kawl ralkap hi ziangtin saw kan cimih dan ding tiah thinlung thar nei in kan cok tho aw sawn dingmi kha si. Asinain cuti si lo ih, thil dang zong ih ruah ciamco kha thil ṭha si lo, kan bansan kei uh timi kha ka lo sawm duh si. Cule hiti vekin kan Chin hriamkai pawl an lo hma an suah hlanah, lole Chin dothlengnak tuahtu pawl lo hma an suah hlanah ralkap commission in election tuah ding kha an si. Kan Chin ramkulh ihsi tla khan a zuamtu ding ziangmawzat an um zo. Party pathum li lai in an zuam ding kha si. Cumi ah palai pawl, a zuamtu ding pawl tla kha an hmin a lang rero zo. Cumi ah hin ka hnihsuak zetmi cu Pu No Than Kap ih hmin tla kha lang ih, cu lawng a si lo, amah lawng a si lo, minung tampi an hmin a lang. Asinain Pu No Than Kap lawng rori kha an run highlight ih, an run ṭhuan ciamco ih, hnihsuak za ngaingai si. Hakha peng ihsi khalin palai an um, Thantlang peng ihsi khalin palai an um, Thlanglam Laitlang, Paletwa peng ihsin U Su Ṭhet tla um, cuvek thotho in Falam peng ihsi khalin midang an um, Tedim peng khalin an um thluh. A cutluk um ih ralkap council thawn ṭuan thlang No Than Kap in ti an run soisel ih, a cu rualrual in CNDF tla kha an run soisel cih ih, ruah rero tikah hnih a suak zet ih, Kan soisel ding ceng ih kan dokalh ding ta ceng asile, No Than Kap lawng dokalh a ṭul lo, ralkap council lamṭang hrilawknak ih a teltu ding minung tampi an um. Cu pawl tla tarlang lawlaw ding, an soisel awk kha a ṭha ka timi si lo. Cu betah bulpak lawmam ih khati vek ih ti awk tla kha thil ṭha si lo ih, Pu No Than Kap kan ṭan le election ih a tel dingmi kan support, kan duhsak tinak kha a va si cuang lo ih ti thil hi a rualran tein kan ti dingmi kha si. Tu election kan dokalh ih a teltu pawl kan dem ih, kan rel ta ceng asile cu a teltu zatein an hmin tla kan ti lang ding ih kan rel dingmi kha si. A cuti si lo ih a bulpak huatnak le a hrinhnam huat awknak hmin sal ciamco kha thil ṭha si lo. Cule ih ka thusim lai ah hin ka thinlung ah a vung um duak ih pakhatte ka run lo ruah duh ih, tuisun ni tiang ah hin ka video rak ngai ringringtu pawl khal in seh, cun Chin Net thuthang rak ngai ringringtu pawl khal in sehla, ih kei hi pengtlang siatnak, tu ṭhimnak ah Hakha pengtlang siatnak, Thantlang pengtlang siatnak lo le Tedim pengtlang maw, Matupi pengtlang maw, cun thlanglam Laitlang, Mindat, Kanpalet lam a pengtlang zawng ih huat awknak suak theimi thil le cun hmuhsuam awknak thil tivek hi kei ka ṭong dah lo si. Tu ṭhimnak ah, nannih Hakha peng pawl cu, nannih Thantlang peng pawl cu, nannih Tedim peng pawl cu, Mindat peng pawl cu ti ih huat awknak suak thei dingin a hrinhnam hmin le a pengtlang hmin zawngin kei ka sal dah lo. A duh khal ka duh lo ih ka support lo zetmi a si. Cuvek thotho in Falam peng ti ih Falam peng hmin sal zawngin maw, asilole a hrinhnam hmin sal zawngin maw, khati vek ih mi an ra ti khal kha ka support lo. Ruangah online ih hivek ih media zawngin maw, bulpak zawngin maw, a miphun, a hrinhnam, a pengtlang hmin sal zawngin ti awk hi cu a ṭha lo tuk. Cu hnakin kan duh lomi hriamkai pawl kom, an policy ṭha kan ti lomi, rem hai seh ti kan duhmi hriamkai pawl kom kha an hmin sal in kan ti ko mei kei uh. Cu lawngah an dik lonak kan pholang lawngah annih khal in, aw, cutin maw si mi in in rak ruah tiin an ruat aw thiam ding ih ṭhatnak ah maw, remawknak tla an hmang ding. A cuti si lo ih an sual keukeu ti thei cing si in an sualnak kan hupsak ringring ih kan phen ringring a si ahcu kha pawl kha sualnak tuah vivo dingin kan support tinak a si. Sualnak tuah peh vivo dingin permit kan va pe tinak tluk a si, thil ṭha a si lo. Kan hriamkai pawl kom pawl lo le kan neinganzi party pawl maw, politicians pawl party zawngin a va si khalah an palhnak, an dik lonak, kan Chin miphun hrangih siatnak thlen theimi thil kha cu kan dodal a ṭul, kan va an point out a ṭul. Cumi kha kannih in kan ti dingmi si, media dinhmun khal in maw. Cu lo a si ahcun thil ṭha suahpi thei lo ding. A san cu a sual an si khale kan vek kan point out lo si le an sual peh vivo ding. Khami kha thil umdan a si ruangah a hrinhnam zawngin si loin, a pengtlang zawngin si loin, pawlkom kan duh lomi an ṭhat lonak a um khal a si le kan point out sawn dingmi kha si. Cumi kha kei cu ka fehpi dan si. Curuangah nang Hakha e, nang Falam e, nang Tedim e, nang Mindat e, nang Kanpalet e ti vek zawng ih ti awk kha thil ṭha si lo. Kan bansan ding kha a ṭha. Online ah tla voi tampi kha vek kha ka hmu ih thinlung ah a cam zet. Thil ṭha si lo timi kha hi hmun ihsin ka run lo sawm duh. Cule tu baite ah khan kan pu kan pa Reverend Doctor Ngun Hlei Thang khan thu a rak simmi te tla um ih kha kha media ṭhenkhat cun an run highlight nasa zetin an rel celcel ih si. Khami thu kha si kan pa le ih san lai ah, kan u le ih san lai ah ziangmaw zat cu thuhla cu a rak um ko e. Hlanlai kan u le pawl, tuisan ih kan pa le pawl hi an thinlung sungah natnak zet an rak nei a si. Cumi cu ziangtin si maw? An vun ruah sal tikah a zun khau zetmi thil hi um a si. Cumi kha mi pahnih khat in an run ṭong suakmi tla a um ṭheu. Amah lawngte Pu Ngun Hlei Thang ih simmi ah khan Falam le Hakha kan do aw ding timi zawng kha a tumtahmi tak ciah cu a hiti Falam le Hakha do aw ciamco ding ti lam kha si loin CNF, CNA pawl Falam peng sungih a ummi pawl kha dungsip uh, nan ṭanhmun khuarnak ah va ṭhawn sal uh, va kir sal uh, cu lo a si le kah awknak a suak pang ding ti ih a sim duhmi sawn a si ko ding tiin kei cun definition ka rak suah. A san cu tu ah ziangah so kannih Falam le Hakha cu kan do awknak ding san ti? Ziangah so Tedim le Mindat an do awknak ding san? Ziangah so Tedim le Hakha an do awknak ding san? Si lo maw? A san a um in a um lo cu. Cuhnakin hriamkai pakhat le pakhat, hriamkai pawlkom khat le khat an rem aw lo, huat awknak a um a si le khami sawn kha an do awk ding i, an rem awk lo kha si le an el aw ding i, khami sawn kha a puan auh duhmi a si ding ti kha kei cu ka hmuhmi a si. Cule hi thu ah hin ka thinlung i vung um zetmi dang pakhat le cu kan Chin ram ah hin remdaihnak, rualremnak taktak um thei seh ti kan duh a si ahcun zozo khal kan si le mai hmun le ram ah hin um niak no men sehla cu buainak tampi a dai ding ti hin ka ruat. A san cu vun ruat hman uhla ziang ruangah ha buainak a ra suah thok timi hi a hrampi vun zoh hman uh. Hriamkai pawlkom pakhat in midang hriamkai pawlkom i hmunram a va nor le ṭanhmun a va khuar le a va cangvaih ruangah hi buainak suakmi a si. Ka video hmaisa pawl khalah ka sim zo, tuihlan ah Sagaing ramṭhen le Makui ramṭhen i PDF pawl thuhla i si khan PDF pawl cangvaih dan i sin zir ṭulmi zir uh, ṭhin awk ṭulmi ṭhin aw uh tiin voi tampi ka rak sim. Asinain cuvek kha zohman in ralrinnak ah kan hman lo tikah tui dinhmun ahcun hi can kan cannak a si. Curuangah zozo kan si ah mah le pengtlang, mah le umnak hmun te ah kir sal uh sila, ṭanhmun khuarnak te ciar ah beu in um niak ni men sehla, kanmah le umnak hmun ihsin kan lo hma suah a ṭulmi, ralkap council do a ṭulmi, in ukbettu Kawl ralkap kut ihsin kan zalen theinak dingah ralkap kha do niak no men uh si. Cuti si le cu zianghman buainak a um lo ding. A cuti si lo i midang hmunram ah kan um peh vivo thotho a si ahcun buainak hin daih ti a um lo ding. Tu ṭhimnak ah zoh hman uh, Falam peng sungah tuah CNA pawl ṭanhmun khuar in um, Falam khuapi kha an kulh tluk kha si mei maw? Surbung tlang lamlam tla an um i ziang so nan ra ti a ṭulnak um lomi si cu. Surbung tlang cu nannih ta tla si lo, nannih ram tla si lo cu, nan um ṭulnak um lo cu. Kha nan um peh thotho a si ahcun, nan um peh thotho a si ahcun buainak cu a suak ko ding. Hrial theih lomi si. A san cu Falam in kanmah Falam peng aiawhtu hriamkai pawlkom kan nei. Curuangah an peng sungah ṭanhmun khuar in nan ra um peh a si ahcun an duh lo ding. Kha vun ruat hman uh, nanmah CC sungtel ciocio, Chinland Council member ciocio ti, Zotung hmunram lamah tla ṭanhmun khuar in nan um ding an duh lo kha. Ca tiang hman an suah zo a si kha ti kan thei thluh ko. Khami si nanmah rori hman nanmai member sung i a ummi pawl in an hmunram i ṭanhmun nan va khuar ding an duh lo a si ahcun, ziang so Chin Brotherhood pawl cun an ṭanhmun khuarnak an area sung i ṭanhmun nan va khuar ding an duh venak ding san an duh lamlam lo ding. Curuangah mi hmunram ah ṭanhmun khuar in um lo sehla, cule kha buainak zianghman a suak lo ding ti kha kei cu ka hmuh dan si. Cule himi zawn ah CNF, CNA cu Chin miphun aiawh hriamkai, EAO, ramhrin miphun hriamkai pawlkom kan si i Chin ram sung khui hmun kan duhnak paoh ah kan feh thei, ṭanhmun kan khuar thei, ral kan do thei ti tlan nan rak ruat men thei. Cuti zawng nan ruah cu nan palh ding. Asile Chin miphun hriamkai pawlkom lo le ṭong dang kan sim sile EAO, Ethnic Armed Group maw, EAO sungtel i a lo cohlangtu kha zo so? Min Aung Hlaing ho kho. Min Aung Hlaing in EAO sungtel a lo cohlang lo sehla, asile Min Aung Hlaing cu tu kan cohlang lo pi, a thuneihnak lakmi tla kan duh lo i kan do rero si. Asile Min Aung Hlaing i nemhngetmi, recognize mi cu ziang a so tuisun ni tiang nan kaih fetfet hrih kha? Khati khan thuhla ra um ho kho maw? Curuangah Chin ramkulh hmun dangdang ah kan duhnak paoh ah ral kan do thei, ṭanhmun kan khuar thei ti vek kha cu ti lo a ṭha. Cuti si le CDF Mindat pawl in teh, CNDF pawl in teh, PDF Zoland pawl in teh, kannih cu Chin ralkap kan si, Chin miphun pumhuap kan si, kan duhnak nak hmun ah ṭanhmun kan khuar ding tiin ti hai sehla, Camp Victoria kiangah tla ṭanhmun rak khuar si nan duh pei maw? Nan duh lamlam lo ding. Cuvek ho kho. Nannih khal midang hmunram i ṭanhmun nan va khuar kha an duh ve lo. Curuangah kan Chin ramah remdaihnak taktak a um thei ding nan duh a si ahcun nanmah le umhmun ah, nanmah le ṭanhmun khuarnak hmun te ah va kir sal uh. Midang hmunram ṭanhmun khuarnak ah um in ṭanhmun khuar in cangvai hlah uh. Culawngah kan Chin ramah remdaihnak taktak timi hi um thei ding a si ti kha kei ka hmuh dan cu si. I ziang lam a si khale remdaihnak a duhtu hi zo ha an si timi cu a rei hlanah theih mei ding. Mah le pengtlang ciar ah, mah le umnak hmun ciar ah ṭha tein um niak no men nung na cu zianghman buainak a suahnak ding san a um lo. Cu kha kei ka hmuh dan tlangpi cu si i, zokhal kan si le kan Chin miphun kan duhdawt kei uh, kan Chin ram kan ngaina kei uh. Cumi dingah ziangso kan tuah ding, ziangso a ṭulmi khami kha ruat tlangin zozo khal ke kan kar si le kan dam bik ding timi lo sawm aw phah in le lo ruah phah in ka thu cu hi hmuah in ka cemter ding. In rak thlirtu nan zate parah ka lungawi.